Deso manang ni brouh joto kri ye tong ou corona virus no. Himba chini Anandabazar area ni cluster colony to Horsingpara lama wo je corona virus no kri ye lama gate khe ye rimo, abo gate no chayag ya ong ye bar bar nosto khe ha. Khe yagmo no aro para ni hor ni 12ta kari ye chom ye nai khe, abo nosto khe nai no pho no yak bai manoi bai hing romla mai ha. Romlamo ni loge loge wo aro wo para ni brouh thanng ye kma kman jora ong, nrao joto khna ye nai di, chini aro ni Horsingpara ni takhu Sanjit Reang ni mkhu tui. Khe Horsingpara wo. Horsingpara. Mane Horsingpara wo gothona, mane nini nung tong thing yo de aro brouh khe phai mi ya khe de? Chung tong thing para wo chung khe bo lockdown ni hing ye, bo corona virus ni tui ye lockdown khe, chung pho bini bla dakho dakho la khe, mane gate khe chung pho kasalai mi. Lama wo gate khe mi? Chung pho lama wo gate kasalai mi. Mane bini para no asa, ajo horja khe aro ma khe hari ya hing chung pho kasalai mi. Kasalai khe ya khe chung kasamo balu tong ha. Prai, prai balthang sing ka ha na. Khe, da khe ya khe abo no ya khe ha. Gate no na. Wa rao tang khe, no, abo khuinai le khe sbo khui phi? Abo khuinai khakli ya. Khe na ha. Khe second no, second no ho bro, abo no si, khe ya khe, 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 khe na khe bro. Hingkhe khe khe wai thamma khe ya wo. Ya wo khe bo khe no, bo tong khe na khe tong khe tong no na. Khe tong no na khe abo khe ne rao, abo tola brouh. Tola brouh mane kma para wo? Abo cluster village ma se. Cluster village pa abo Debnagar la si Anandabazar sa kale pa. Hingkhe tenoi ha sa de. Hor ni 12ta wo. Hor ni 12ta wo phai khe chung khe duty tong soni. Khe tale brouh khe ha, chung mane buhare chung le gini kharo khe asa de. Arpho bo, bo le bo to tui tui chung khe chom nai ni, chung khe chom nai tong ha na se. Chom nai tong khe abo brao khe ni khe ha phai khe chini tale ba no brao nagra se ha na se. Nang ri mai ya, nai ba khau ya. Khe brao abo no berai ye, abo chini gate no brao nosto khe ha na se. Nosto khe khe chung khe chung chung ma rao khuba kau, tong tong ma ha na. Chung khe brao chini khe bike khe rom ha na se brao no. Nok ma bo no kmang kmang khe rom khe keha khai tha, keha mai rao ha. Keha mai rao khe, chung khe abo no khe bo YBA no, YBA khe bo no bera ni ha na khe. Khe chung khe keha thang khe abo chini gate no chung brao khe thang khe chung khe thang ye, aro bini bini rao khe. Bini tong khe aro para ni ma brouh ma tong khe, ni solo jora na kana ekdom hunu so na brouh bang khe ha khe. Khe tong khe aro tong khe ha khe brao ekdom bo Horsingpara no brouh khinai se, brouh khinai se, bini hor khinai se brao khe sa na se. Khe tong khe abo no si ye tong bai aro khe khe ba tong nai khe tong tamo tong khe tong tong khe ha na se. Hai khe abo chini gate ja lop, sal sal khe tong sal tong lop ja bai ha. Abo nung no kutung nung se. Ta phu khe pai khe, chini dol keha khe, kla tha na. Chini dol keha khe kla tha khe bo no khe, ata, khe bo ya bo le keha khe, bo no khe tham khe. Aro cluster colony ni aro thangsa ye, akhe gate dong, khe ye, brouh no ho bu hoih ni. Abo khe, ongphang khe police no prosason no phone khe ana sing do. Prosason no phone khe brao phai sa ha, brao chini para pho no baja ma te, ni tongmo thang khe ana khe. Bsa somoi rao bo le? 12ta. Hor ni? Hor ni 12ta somoi khe. Abo khe, khe, brao chini para baja ma tha police rao phai ha, police rao khe 12:30 kha ha na khe. Hingkhe abo brouh le mane chini thing ya kho, abo khe, ta khe bo mo rao ba khe. Hingkhe brao phai khe abo brouh no khe doctor tma tha. Hingkhe ang pho no thang, ano pho khe, ang pho no khe ni. Ang pho ya khe rao lo pa pai kha. Lai ni. Lo ba pai khe, brao panda police aro ma tang hospital thanng ye, treatment rao khe na khe.